¿Y qué más, Mauro? ¿Eh? ¿Qué más? Tranquilo, forense, es amiga. ¿Sos forense? Sí. Entonces tenemos algo en común. ¿Qué? Los dos vemos cosas feas. Escúchame. Yo vi cómo mataban al uruguaya. Al principio pensé que era porque el uruguaya me venía a haber seguido a mí y yo había quedado ligado a sus impresiones. No me dijiste que conocías al uruguaya. ¿Qué problema tenía? No es ¿Qué eso. sabés? No es eso lo que te quiero decir. Después vi cómo asesinaba a otra mujer, una mujer que yo no vi nunca en mi vida, que no conozco. Entonces me di cuenta que no estoy ligado a las víctimas, por eso te llamé. Yo creo que estoy ligado al asesino. ¿Pero pudiste verle la cara? ¿Por qué te vino a ver la uruguaya? ¿Qué te dijo? Mauro, ¿qué te dijo la uruguaya? Anoche escuché que el asesino decía, putas, putas, están todas muertas. Eso decía una y otra vez. Yo veo un lugar, cerca de un bosque, una casa, donde las putas esconden algo que él está buscando. La madriguera, le dicen. Es una casa, ¿La madriguera? así le dicen. Ajá. La madriguera. Tú no me crees, ¿no? Sí que te creo, ¿cómo no te voy a creer? ¿Por qué no te voy a creer? Gallardo el Vasco soy. Necesito que me averigües de un lugar, es una casa que está cerca de un bosque, puede llegar a ser un aguantadero. La madriguera se llama. La madriguera. Perfecto. Hasta luego.